Lukhiram timung phan alang li aphan soi ma wet pen nang do pen alang li phan nang trem fat bi plot las nilitum ning koi ning ki kang ning pungsi nilitum dak nang kolo jongsi alang li nang chingi long le pote laso branch long nilitum ke do an la sarita humosti do nilitum lumba jong singason borjan Don Suri sarita mosti do PMY pendang lok job card pendang lok ang ton nilitum chithan lori lapen head kiba nilitum SBI si dam rong gi State Bank si che pen long dam rong po lapen anut kapre yong si aminia rong si na ki jon lopte nilitum ke chithan lor po nampa jon mesi long le lapen 2 bosor an ke nilitum na hok panoi nang pado pilong te nilitum dak heru fisan ki bang nang kon alo ne chipaduk non andai kon nang khuli pipe bile kamini atung do nitum 20-30 ta dolang nilitum PMY emergency pon nang khuli pipe difuan bang nang ko nona nilitum bahara ke dam ke bang ki kosto ko alo ne kisum bile kamini atung ke do ho nilitum han nang ko onai ko ne kagos nang sek dak dak ko alo ne job card bang lo PMY pan poisa e popuga poisa bi plak nang pipe nilitum ki pineng atanga pade pinengi bang sotum minthang khai pan nang chinek marat jasi ke theke ding atum sarkar ke chari lapen konsil ke chari tumta nang lang pidun CM sar penamel alang di paname chuniri par pigo alang di paname akke name chodom po nilitum han kar bia khai phan nang padu pi kar bia khai ke thek kere kabia jok lasi mithang locality alang li lukhiram timung inuvelang minial ke manun lason na taxi litum han malom sobet na pakan hek chot ke nilitum project the nilitum ning hang dekhe lasi nilitum bank ke jongsi bele ka minial jongsi ke wang lo bote nilitum ekon te cham fala bi SBI long nilitum no na met pinya me jongsi alang jongsi wang bote nilitum dulong bele ka minial wang stame nilitum lun mesi lulong le ke dam ta minial tam inghap nang kubet thalang no na lang li ki wang pen sapimar tum ko ana se group ko ano kido sob hobita long lap la chot kali belek department ame hem sob do join pen mitha khai mi nangi reng nangi chok ning kon di block kido lason attack sarita pasta homosti do lason attack si rong plum tu dilai tok ako hola disubai tok lapen dak 5 mil 7 mil pen tok andar nilitum alang li longsi dak manja brang longsi dolo lada ke rong asora abeng lo posi ningding ningjoning bile katunge hindi ben nang ngete english ben nang ngete assamese ben nang ngete passbook nang wat up to date ka phiala lo poisa nang cheng da batai for jok nilitum wang ni lason dak taxi CM sars ta men nang lang pivek ni CM sars hans ta men chuniri lo lang khang pidun vek ni mithang kar bia khai anso se pachulong nang pare nang anso se kar bia khai pare ngi phan itun ke dukla ka phan rabji bolote la son tak aminia lukhiram timung son tak aminia senang ko ditung de lasi non pado vek na po non alang li chamfar elo sami alang li phan dak pachi wang phan ni tum lasi chuniri li tholo along si wang web te anso se chi song la anso se ni tum dhana tame doi anso se tame tipu tame beng tame ni tum hangam majil ma ni tum fulusturi lake lasi ni lilam te la sikang tam